Chomang guys, ne ison pen ison lam dang te pinso lo, nang ne ning changchepik a. Ingchomsi samai ya. Along pala tangte arloso atum ta ekdom, kachepa viral viral han kup na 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 lo, ne ne kachepaklang klangji achoi cheplok se ji mane. A dress hem mane ko-an ane ke bor-i kachepa viral ji an hem pa hote. Pinso atum lo phan abang ke Taralangso pirthe along laso era phu ave, bike vek dam pon tik tik pu la arloso an pa impress to. Oh, so arloso an nening dokpik ko non along ke arloso pinso atum ta phaltu pik pik mek phrok yo kiam. Latum ta nang ason lo. Kachepa viral ji aphan kalilo, latum ta income kepavangji aphan lo. Athe non thejong apor abang ke epei epo along tangka kechohang dam abang ke therak duk ke mati. Lapen anpar abang ke social media along ke talent ave pulo tangte itum income avedetji. Lasi isi bak thangnat talent ta ave pulo tangte kopilo ma shortcut pen ke income pavangji aphan abang ke la chehek rangrung an vedo. Athe methang along thang talent ave, talent ave pulo tangte social media along abang ke income si vang un-e. Revenue pa generate ji aphan abang ke lahai asai ta mek deng nangkok lo. Kopi apot ma pulo tangte arlo pensi thang talent ta ave pulo tangte lahai an avelo ke hante. Lasi bang aphan jongdam nangnelo, nang ta lason lo. Nang methang Facebook along nang check dam tha he. Hadak ko-an alon do ma ave ma dei.